Lasrohata bui hita mamuka pertanyangata di taonon dung jolo rap kita di borhati hatan di bata di bagas joro naon jala pataron nama musehitan do diaka pertanyangata di tonga-tonga ni wek tabi di tonga-tonga ni aka bagas tabi dala nungan isosoan nang tuak kadongan perhalado asa rapita saluhutna patu pahoni di bagas tabi sabui-buina nang gopala 2 hari sebulan diwek masing-masing manang sehali 2 minggu sanggiat tumorop nataibati natabongo tiak kabagas di tonga-tonga ni keluarga tabi dalan parasuhon parsaurata tuadupan di debata perdengkan basai jala patuduhon parsitutuot tatumbangi hokatana di tonga-tonga ni bagas tabi asaboy hita rak madok angguau do dongak kusajabu ikut jauh bado oluan nami alay molo sukap bagasta laho majak ko nakapertanyangan di tonga-tonga ni bagas tabi sungod dia mahita madok ang guau do dongakku sajabu ikut jauh bado oluan nami jalaido nang soso-soso ni Apostel Paulus di Roma bidu 10 ayat 10 pitui namadok ay siyan natumangi hoddo ro haporseaon jala panangihoni siyan hatani Kristus do urian itu hatta di bonani pertanyaan ngata di boranginon uhut namor hati hita tuak kawik tabi di jodoh hita asa tapilehon pangoloyotan nasitong tu debata borhat sian hatan itu hatta boringinot tuak ka pertanyaan ngata ima mamelehon pangoloyota nasitong tu debata pelean nang somal ta fahami di lohok pikirata marhite-hite yak kapelean material taksalai jala denggadui perbueni haporseota alayang kok pala di bornginon dilehod do tuhida sada panatapan pangatusion ne baru taringot tu pelean ima mangoloi sitong debata pangoloion na sitong tu debata apalagi masada unok ni pelean di julu ni tuhatai kurian itu hatta memang pelean nang di pada narubi doh di pada baru papatarhon padat tadui namangoloi hita di bana jadi melota pasahat HP peleata dua-dua penidebata isarana marhite material dada nahurangan debata di harajauna dada narikot situtu di bana hita laho menopang dalam arti marhite-hite peliatai mardalan akkauda dihuria dada nahurangan debata diakana rikot di tonga-tonga ni huria alai tapasahat peliatai patuduhon hauduhota pangoloyota di padan naung tau dukon di julu ni debata patuduhon serep dohot uduk nirohata mangoloi ibana dohok mangulahon nahobartu lomo ni rohana jaiboy do hape jol mapasahat to pelean marhite-hite nadong dibana alay molososian pangoloyon na si Tongi kurang dasip ng perpek ni pilihan na di julu ni debata ima na perjulo na marga dihita di Bornginon
mamorhati pertanyaan ata pangoloyo tairo hape pelian nau mangat di julu ni debata. Huhilalasa dasyani ima haradiota majakon akka pertanyaan di tonga-tonga ni bagas tabi madohoti pertanyaan di tonga-tonga ni akawik tabi molo tau oloi i di bagasan uduk doh serep nerohata disido hita takas pasahaton peliata merhite-hite pangoloyon nasitong di julu ni debata. Dari dada pangoloyon na terpaksa, dada pangoloyon na so terzua, dada pangoloyon mernidabuhi, ay so heaon roto pertanyaan at tujawukon takpola roau tu jabuna. Ima pangoloyon mernidabuhion. Alay di husor pangoloyon na setongido pangatusyoni gabi songonon. Dang hea ruamat taon inatao pertanyaan tujabunami sotung naronggo naborak dipikirion dibaheni romau maddaporton ibana ating gabi numeyang dihilala umiran paklalanna tabalas rohana lubobi marulupulup debata jahuba di tonga-tonga ni pertanyaan. Hamunak kadamang dohot dainang buasa ikopelehonota pangoloyon na sitongi tapamana mazolom sena di ayat sada makuling do debata jahuba jala martiting tutano osyak kabicaran tolhas rodi hasudutan mangoloi hita sitong tuado paniji debata jahuba ala memang perguguna sohatudo saduiban dia matadana marhuaso ibana sian habicaran tolhas rodi hasudutan sian utara tahak tu selatan ni saldok portibion. Dalam bahasa Indonesia mungkin lebih enak kita menerjemahkannya dari terbitnya matahari hingga terbenamnya Tuhanlah yang berkuasa. Ibahani naeng mangoloi hita sitong di bagasan iban. Moloi dokot debatasian habitaran tolhas rodi hasudutan lapatanna dang terikat tu hatai hobar tu sadenganan tertentu. Tu letak geografis tertentu. Halai debata na universal du ibana. Debata ni saluhutna di saldok portibion. Rodi nasa natinopa ibana do debata si sobauta si pujiota dibahani pelehonota pangoloyon na sitong tuiban paduahon buasa pelehonota pangoloyon na sitong tuiban na di ayat 2 idok sia sion situan ni hinadenggan marsinodang debata ibana do mual ni nasa hati uron dohot sinodang nama nodangi portibion asa gabetiur lumobi manodangi roha ate-ate dohot pikirat tabi asa dau akka nagulap sian akka persaurata setonga-tonga ni keluargata dohot sian nahumaliakit jala dapat hita doi di bagas satu hata Tuhan Yesus Kristus nama doa do panodang ni portibion ibana do mangalehon sinodang tuhita saduhuna nang tuak kadalata mangalehon sinodang di tonga-tonga ni keluarga melutungadong akan maul di hitabi mangalehon sinodang tuak kana tadalarin dia kaulaon unang tartuk-tuk kita di saluhuna perdalanan ni ngolutta dibahini pelehonot tama pangoloyon na sitong tuiban patuluho basa pelehonot ta pelean pangoloyon na sitong di ayat 3 didok sainarodo debatatta dada dakta gamen hohom ibana
dijuluna do api medilat-dilat dalar ronggur nagugusi tutu humaliang iban sainarodo debatatta lapatanna dang hohom jahuba dang marsobu-sobu ibana mida hasahato dohot hagiduhan mulawa keperdangolata aka pengangguran anak-anak muda holso ditongani ama ina keluarga dang hohom debata dang marsobu-sobu ibana alai dia toy do ngulut taganup marsada-sada dia lusi do akka pangiduata ditangihod do akka huy-huy nang angguk-angguk ta rodi akka holso ni rohatap didok dia ayat tului hamwak kadamang do dainang dijuluna do api medilat-dilat manutungi rohana ramun rohana gidu jala ronggur nagugusitutu humaliang ibana manonggoti akka siulah hazahaton doh siulah hageduhon asa sumurut ibana mangulahon na solomo ni rohani debata udara patudosota ronggur nagugoon songgot-songgot asa unang ditolot conak kasiulah hageduhon hazahaton na tudos tongot tarompet ni tembok Jerikoi gawe marikati tunggang langgang sudi zolma tumangihoni alat tarsonggot manangihon tarompeti alai dang apa di tarompeti sasitong nga nama nonggoti alai debata sadiri do nama makke akka alat alat musik sisongoni laho manonggoti zolma asa hicat seragam ni nazahat dohot halibawna di sadok perdalanan ni ngulun paupaton buasa iko pelehonot ta pangaloyon na sitong tapamana mazolo ayat 4 dohot ayat 6 debatado panguhum na tigor na manguhumi hobbar tuha tigoranna debatado panguhum na tigor dangarong panguhum na tigor nasing dukkon ni debata alay gabe tigor do akaparuhum nang ditonga-tonga ni nguluta si ganupari molo marhaujahan ibana tuha tigoran marujahat tuhata ni debata buasa tigor didok panguhum ni debata ala akalangit rodi tanoon di piyo tuhatai gabe sitidangi taringot tuhita tersonom mahitara membayangkan molozong zok kita di alaman ni gerejaon dungi sadok pertibion sadok langitom makukupi hita tutudang adong benang gopala satitik pedisi nalias sian langit ni Jahoba najut di gobarhon langit ni Jahobaido si malolong ni debata marnida sude akazolma dia depan langit adalah mata Tuhan biji mata Tuhan melihat setiap orang dengan segala perangainya dalam kehidupan sehari-hari surat Patudos tong tu pesalmen 130 sia dangarong nabuni nang gua palautik mula bertebuni pehita tutoru di tano di sido debata melonak ko pehita tu hajak kazang ilangiton tadok tasura dangarong bedebata marnida HP di sido debata dalau surah dong manik ko tau husuru mahamatean HP di sido tong debata dangarong sadainganan nahulip saotik pesyak kita dijulu ni tuhatai transparan dusudi kita lo sipatan na makirala sahiran ng buni dijuluna ape dangarong nahulip dangarong nabuni
nang gua pala sadape dijuluni tuhatay. Dibahini iko pengelehonota pangoloyon na sitong. Ay dangarong nalipi dijuluni tuhatay. Dangarong nang gua pala salak kape na tartawuni kita ngulut taon siya julun debata. Alani dangarong dalan na asing iya so mamelehon pangoloyon na hibul tuadupan ni tuhatay. Termasuk dia ka pertanyaan ngata asa di bagasan pangoloyon nang aka amado ina moloroa mata perhaladon non aka situat mabahid jadwal bamar pangoloy mahita disi asa tonang suharibu-ribu kita lau batu pau nak pertanyaan persauran merujahat tuhatana di sadok kulmit ningoluta korbon itu ba manggagak di balian mulo suadong roha udang do sidalian ululung dibayat tanggal lay apalay som mahami no namang adong ulaw stongonon apalay som mahami marhusip kindarupan ni ape anggoy bagasan ate na hulamad do marhusip do inatay do sa sitong ka nga pala marhusip alanyak kaulaw na balga dito nga tonga ni ulo alay ipe di boto ni bataroy malang na siya rohat tamanang dang alani sudi mahita hamuak kada mang do day ng rap dohot akka parhaladota laho mangaranggut to pertanyaan non sehari-nari asa tong takasi taboy mardok songon si Joshua ang guaw do dongaku sa jabu ikot jahuba do oluan hamunak kadamang do day ng aronggo persauliata molo tapelehon pangoloyot na sitong diadupan ni debata ayang gosonggo tutu persaulianon ati behado gabe dang rahi tamadakon nang akapertanyaan ngape di tonga-tonga ni bagasta alay takas situtudo di parade debatado persaulian dia kana mamelehon pangoloyon na sitong diadupan ni debata dia may tapamana majolo ayat 5 didok papunguhamu matuaw akan na daulat marroha akan na marpada dohotaw marhite-hite pelean ima persauliota dinatapelehon pangoloyon na sitongani papungon na do dibana akazolma na daulat marroha papungon na do dibana akazolma na daulat marroha orang yang kukasihi kata Tuhan dikumpulkan di papungudo akan ahok di padanna marhite-hite pelean pangoloyon na sitongani di papungu de bata molodidok di papungu lapatan na hamuak kadamang akan adolak marrohai de bata sadiri do pabahirhon de bata sadiri do mangaramoti mangaraduti mangalinggomi makaol mangabing diapuan na akan na daulat marroha ini mementahkan pemahaman dolmak kana burjui say matua mago di hasyanganon ni narupani bukan firman Tuhan jaminan akan mengumpulkan orang-orang yang dia kasih papungon na duibana akazolma na daulat marroha atong dang hea hape mago manang siga manang pesan zolma akan na daulat marroha gariada di papungu di pabahir di raduti di abing di haul de batadui sonang diapuan itu hatta di tonga-tonga ningolutta marhite-hite dia meyakamang hita patuduhon hadaulato marrohaon ima pangoloyon na sitongi marhite-hite akka pertanyangata diwe pertanyangata diganuk bagas marsoris-sorin
lubobi marhiti-hiti akka parsaurat do pertanyangat do dongatta dalan ni debata pabahirhon papunguhon akka na daula marroha sonang dihaol tiapuan ni tuhatay debata mamorhati hita tuakka pertanyangat tabi tuakka wek di dia pehita maringan asa toktong uhir hatan debata borginom mamorhati hita marhiti-hiti pangoloyon na sitongi tajakon nang akapertanyangan di bagas tabi di uwek tabi ay posrohata papungon ni jahuba do haolon na do abingon na do diapuan na aka jolma na daulat marroha